Oh nyalai baka selama keterubah tu aku dulu meri selama lemai tauka selamat kitai betemu baru dalam awak program cherita pemati Raja Ular kitai jalai kitai nyumanggai ba tusun ti kelima sekali tu. Okay. Iya ba tusun ti keempat kita nya udah ninga ka sagih tu udah datai din dalam ai ba menua Raja Ular. Nya alai iya nya lalu dikangau ka Raja Ular tu nanya ka penatai penemuai iya. Nya alai iya terus terang madah kediri endang ngambi tunang iya pulai. Pia ku iya madah ngagai Raja Ular. Tang Raja Ular enggai nyurut kediri laban ne peragi tu tadi tunang sagih nya udah terang nyaut madah kediri ka jadi enggau anak uhh Raja Ular ka benama Seragindi. Jalai ditu iya bisi charut tadi tang nyau kelama lama enda nemu meh nama kebuah sagih tang mansut ke jaku tu. Iya nya tadi lalu mai tauka minta Raja Ular tu enggau bala-bala iya pindah ngagai menua kitai ke atas kitu. Ya nama kebuah iya ka ke penemu nya enda nemu kitai dah nemu nya bisi kena kenang kinih ba ujung lepi au dinga manah ke nyalai kitai diatu mupuk ngenang tusun ti ke lima. Nyalai lengka ka pengawa sagih tu ke udah datai ba menua Raja Ular din. Iya nya orang ke ngerampas iya suba da ngerampas tunang iya peragi suba ke nelaban iya ke nyau naban ka jelatung nyau tenggelam dalam ai gin. Dia da kitai diatu nya ngelengka ka genteran cherita nya dulu kitai ninga ka baka ni ko orang ke tinggal di dunya ratas tu tau. Nya alai meda sagih tu tadi lama nadai pulai dia deh ti apai iya tadi irau bendar. Nyangka iya nya tadi tak bisi penusah dalam kampung meh pia ku runding apai iya tadi. Dia da apai sagih tu lalu ngambi manang ngasuh manang ninjau semengat sagih. Manang pelalu belian ga. Belian betinjau. Tinjau manang enggau batu karas tauka batu ilau ku sekeda kitai nyebut ne. Enda tentu ta da peda agi ka ayas ayas semengat sagih tu tadi. Enda tentu da kelala uhh. Agi kelabu kelabu iya. Mupuk baru ga manang tu belian udah nya. Enda lama udah nya iya perlu luput. Lebuh iya luput dia iya betemu enggau semengat sagih. Udah nya baru iya ngeleda nih. Iya lalu madah ngagai apai sagih. Sagih enda mati ga. Tang semengat iya enda ulih bai aku pulai. Iya tak lantang daripada aku begulai enggau orang din. Pia ku jaku manah nya tadi tang meh nyelai mimit igan. Semua orang nya tang alai dek kelala aku siko. Pia ku manang tu tadi madah ka Pai Satih. Au ninga nya semua orang nya tusah ati ninga jaku manang nya tadi. Sida iya ngumbai semengat sagih tudah diau da menua sebayan. Udah nya orang lalu sama tinduk ka. Lebuh tinduk nya tadi dia deh manang tu lalu bisi mimpi iya. Iya bemimpi betemu enggau orang tuai siku. Nyadi ku orang tuai nya bejaku enggau iya. Sagih enda lama agi bisi iya pulai. Enda ibuh diambi kita. Pia ku orang tuai nya bejaku enggau manang. Nya alai pagi nya manang mega lalu nusi mimpi iya. Lebuh tu Sagih empat hari udah ninggalka rumah sida iya. Iya ke ngiga peragi nya tadi. Aaa meda Sagih lalu nadai datai dia diapai Sagih tu majak tusah ati iya. Iya lalu mai orang begawai. Minta Petara ngambi Sagih tu ari menua Sebayan lalu ngasuh iya pulai ka menua kitai dunya atas tu. Jadi ninga penemu apai Sagih nya tadi mensia mayuh sida serumah nadai nyakal nadai mantah jaku iya nya laban nya manah mereti. Nemu iya tadi dah. Nyadi au lengka ka genteran nya kitai mindah ngagai genteran siti agi. Nyau ngenang raja ular tu tadi. Iya lalu bejaku enggau orang mayuh. Engka nyudah iya ke ninga jaku sagih tu ke mai sida binah mega nya kini. Dia iya lalu bejaku munyi tu, Aku asa endar ati laban aku bisi salah. Orang mayuh alit ati enda nemu nama penyalah raja nya tadi. Taja iya madah kediri nya bisi penyalah ku iya. Iya nampung jaku nya baru, Temuai ke datai ba kitai. Nama iya sagih. Iya tu nya anak mensia ukai bansa kitai diau ba dunya kitai da baruh tu. Kebuah iya datai ditu laban iya ka ngambi peragi kenang tunang iya pulai ke menua iya empu ke atas kin. Nya alai tikah tu enda nyadi. Nambah ke nya iya lalu mai kitai serumah tu pindah. Ngagai menua iya kin ke atas kin. Pia ku jaku Raja Ular tadi. Semua bala mayuh madah kediri ka magang ninga iya tak pindah. Pindah ngagai menua baru eh. Raja Ular lalu ngaga timpuh enam hari puang ketujuh. Bala kami datai. Kami datai enggau gendang enggau panjung. Lebuh kami nuntung di pangkalan, sik ari ujan nyala lebuh ngila. Nya meh tanda kami datai, pia ku Raja Ular bejaku. Madah ke sagih mih nya kini. Nyadi maya tu ila kita serumah anang mindah. Tang lebuh kita meda rumah kami pansut ari ai kita anang naburka buah piling ke dalam ai tauka ba pangkalan. Ti kita nabur ka buah nya kami enda nyadi pindah enggai ne madah ngan nuan. Nya mali dalam adat kami pia ku Raja Ular tu. Madah ke sakit. Au meh. Enda kami ngereja nya ila deh. Ti udah dipadah ka kita munyi nya. Pia ku saut agi. Kami pindah tu lalu mai peragi pulai ngagai menua kita. Pia ku Raja Ular madah ke sagih nya tadi. Aaa kejang sagih tu deka pulai dia diraja ular lalu nyua ke iya guchi sigi ke tanda enda tau bula ke semaya. Udah nya sagih lalu dasuh raja tu bediri di tanju. Mayuh endar orang ngila ke sagih tu pulai. Tekala nya iya lalu terangkat baka ke besagu ke deh. Tubuh inya tadi lalu ayas ari mata semua sida ke bediri dia. Enda berasai lalu pansut ba alai iya ke nyelam. Ba ai Bawan. Terubah iya ke bejalai suba deh. Iya lalu bejalai pulai ke rumah abih nya. Nyadi gawai apai iya ngiga sagih pan ka sehari da agi endur iya nyadi. Nasin ke sagih nya nyau datai sehari sebedau gawai nya nyadi. Nyadi lemai nya iya lalu nusui berita diri ngagai orang bala sida serumah pasal pejalai iya ke ngiga tunang iya peragi. Iya mega nusui pasal pengenyau peragi ke diambi Raja Ular laban peragi tu ka ditikah iya enggau anak iya nyadi ke menantu iya. Tang enda nyadi laban aku nyenda ngasuh iya ngambi peragi ke bini iya laban peragi tu enda sigi udah tunang aku. Tang iya pin pulai sereta enggau aku ti sida iya pindah ila nya baru peragi tu lalu pulai sereta sida iya. Pia ku jaku sagih tu nusi ke sida serumah lagi lebih agi agi apai ngindai iya. Ninga nya tadi semua orang andal magang ati meh orang tau ninga peragi tu nyukai datai lalu nambah ke nya mega raja ular enggau bala iya ka pindah sampal ari dalam ai nyin ngagai menua ke atas kitu. Nya alai dia deh sagih telu bejaku baru lah. Lebuh orang nya datai ila kitai lalu ngamat sida iya enggau bala mayuh. Kitai mega lalu begawai hari nya kena ngerami penatai bala raja ular. Pia ku sagih. Madahka sida serumah iya. Bisi indu tuai siku dalam rumah nya. Enggai ngura begawai ngamat natai Raja Ular. Laban iya nadai utai dikemisi ka. Tang naka pemerinsa utai agi nya tuai nya. Ari nya iya lalu ngumpul leka buah piling tau ila kena aku nabur bala raja ulan ila sai pai sida iya. Nya ku iya bejaku kediri berunding dalam ati iya din. Aaa lebuh nyu chukup ke tujuh hari. Raja Ular enggau bala iya pan lalu angkat ari menua sida iya dalam ai din. Pagi nya tadi sida sagih pan sedia ga nganti pengkalan enggau penai nya penuh laban bala dia nya penuh betatam nganti penatai bala sida lajau. Raja Ular tu tadi. Semua chukup enggau ngepan enggau pekayan chukup anta meh sida iya ngamat penatai sida ular nya. Nya alai au semua tisau jalai, jalai penai diredai ke sida pua kumbu kena sida iya nya tadi. Ngaga iyas kena ngamat Raja Ular enggau bala iya. Udah nya tadi orang ke begendang udah mega sedia kena ngiring bala Raja Ular niki ke rumah. Bedil enggau tawa udah dirintai ka ke jaman Raja Ular tadi niki. Au enda lama udah nya tadi alai gendang Raja Ular pan bisi deh dinga. Tang agi ayas ka nya bedau entu semak iga meh nya kini. Udah nya tadi panjung pan bisi ga dinga tang agi ga apas-apas bedau entu tai ngala leka da dinga orang. Ujan lalu ujan nyala udah nya bekeberai ngelabuh tadi. Meda nya baka nya da. Bala lalu diau jenuh enda mengkerti diri nya tadi ngelaban ujan nyala meh nya. Ngenang bansa semak sesemak panjung bansa ngansak sengansak. Ngenang nyau nyata panjung pan nyau mega nyengala da dinga. Udah nya peda ta ngenying ngelegua agi. Enda nemu utai ngemalat-malat. Tebing lalu beguyat. Peda ta pansut perabung rumah ni. Pansut begadai gadai gadai ari dalam ai nya tadi. Ari nya bala lalu manjung nimbal panjung nembiak Raja Ular. Indu tuai ke endang udah sedia enggau leka piling lalu sereta enggau bala besai nurun ngagai tebing ai enggau orang amat bala Raja Ular nya tadi dia mih iya. Dia dia nya tadi lalu nabur ke leka piling indai tuai nya tadi. Nama agi deh ngenjing nyu bak berai leka buah piling labuh ninggang tebing enggau ai. Tekala nya rumah Raja Ular lalu mupuk tenggelam baru. Anjung enggau genang nadai agi deh dinga. Laban pa pengeringan ati sereta sayau ke tunang iya. Dia sagih lalu deka nemuai ngagai Raja Ular. Nambah ke nya ka betemu enggau raja pasal indu tuai ti ngereja penyalah nya tadi. Reti nya iya ka madah ka penyalah indu tuai nya tadi mih. Nya alai tumu pagi siti iya lalu nurun bejalai niti jalai ke nemuai dulu. Datai ba ai bawan iya perlu nyelam. Datai ba rumah Raja Ular iya lalu bejaku madah ke pejalai diri. Raja Ular madah ke diri ringat amat laban dek kedua iya. Tang ku Sagih aku agi keras mai kita pindah. Laban nya ukai pengawa aku ke nabur ke leka piling nya. Aku enda sigi amat amat mai kita pindah ngagai menua kami. Dian ila kitai begulai sejalai nambah ke nya aku datai kitu endang ngambi tunang aku peragi pulai enggau aku ngagai menua kami. Pia ku Sagih bejaku enggau Raja Ular nya tadi. Au ni ninga nya tadi dia Raja Ular lalu bejaku nyawa dia. Ti nuan ka meri pulai guchi nya baru peragi tau pulai enggau nuan. Pia ko Raja Ular ninga nya tadi sagih lalu nyua ka bendar guchi nya tang Raja Ular matak jaku iya enda ngasuh peragi tu mindah. Dia seduai iya balat bendar besakal ke jaku ne tadi. Guchi nuan udah aku pulai ngagai nuan tanda nuan nya enggai ngelepas ke tunang aku peragi. Ti baka tu tua enda ulih enda belaya. Pia ku Sagih. Au meh nadai ku iya. Ti iya enda ulih diputar ngena jalai alus, jalai laya belaya meh. Nuan mai belaya pia ku Raja Ular nya nyaut. Udah nya Sagih lalu malik merening mua peragi. Iya perlu mupok pulai. Iya pan labuh gai mata meda Sagih tu tadi pulai kediri. Tudah peragi tu deh. Datai kenu iya di menua iya lalu nusi berita enggau silik iya madah kediri semaya bebunuh enggau Raja Ular. Nya alai semua orang mayuh ka magang enggau ngayau. Udah nya sida perlu nyendiaka ngepan kayau. Kelebih agi tiap-tiap iku enda tau enda bisi sumpit belaja enggau ipuh. Sedia ke ukai semina mai duku terebai aja. Sagih mega lalu meransang bala mayuh. Ditu mah alai anak lelaki kitai tu nguji ke pemerani enggau ati kitai nganjung diri bebunuh. Kitai anang enda enggau ati ke mutus kitai ngelaban munsuh. Engka sekeda kitai nya baru iya enggau bebunuh ngelaban munsuh awakka kita ngasaika bekeni ku pengidup kitai anak lelaki tu ngayung pemerani enggau ati kitai lebuh kitai betachah ngelaban munsuh. Pia ku jaku uhh sagih tu tadi ngagai semua bala iya lebih agi orang ke agi rumpas uhh orang ke Tak benung iya meh nya. Semua sida nya tadi sigi diperansang iya munyi nya memagang. Ok nyadi ka sekali tu dah uhh ku nemu kita agi belala tang enda ngachau ka. Ila kitai dampung iya ba tusun ti kenam kitai ninga baka ni ko sagih tu. Enggau bala iya nya mansang ngayau ngagai menua Raja Ular ngambi tunang iya peragi nya pulai. Okey naka tu dulu kitai au anang tusah ati enda ku minah ke bukai ne au. Nganti kitai ke ninga ka tampung jerita tu nemu nya abis nemu nya enda. Mun ti abis nadai ku enggau meh ba tusun ke nangkan ka tu. Okey mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi dipurih, bisi dipantih, bisi titi, bisi ditali, bisi dichuan, bisi diteladan, bisi ditunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Hooha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.